Сыктывкарын пансис Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд. Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрын чукӧртчисны республикаса кар-районысь делегатъяс, локтісны и мукӧд регионысь гӧсьтъяс. Чукӧртчӧмаясӧс чолмаліс республикаса юралысь, кыв сета Анастасия Тюрниналы. Делегатъяс локтӧны татчӧ 9 час асывсянь нин, регистрируйтчӧны, ставныс дасьӧсь сёрнитны. И тані найӧс виччысьӧны ворсысьяс, артистъяс, дасьӧсь петкӧдчыны, и, дерт, эмӧсь выставочнӧй инъяс. 210 делегат пиысь 188-ыс воисны Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд вылӧ. Республикаса кар-районъясын Коми войтырлӧн водзмӧстчысьяс дасьтысисны тайӧ ыджыд лоӧмтор дорӧ, и со найӧ танӧсь. Владимир Уйба серти, Коми войтырлӧн съезд — бур ин коми йӧз да республика сӧвмӧдӧм серти власьткӧд сёрнитӧмын. Красной строкой в деятельности межрегионального общественного движения «Коми войтыр» в решениях съездов проходит тема сохранения и развития коми языка. Она неоднократно обсуждалась совместно с профильными министерствами. Коми язык стал предметом места моего обстоятельного разговора с президиумом движения в марте этого года. В целях реализации решений 12-го съезда в 2023 году в республике учреждён новый официальный праздник — День коми языка и письменности. Это важный шаг в деле сохранения и развития языкового достояния коми народа. Артмис коми кыв велӧдан учебникъяс пыртны федеральнӧй тшупӧдӧ. Республикаса юралысь аттьӧаліс Коми войтыр ӧтмунӧмысь торъя военнӧй операцияӧ боечьяслы отсӧгысь, гуманитарнӧй отсӧг чукӧртӧм да ыстӧмысь. Сэсся Владимир Уйба сеталіс водзмӧстчысьяслы наградаяс. Коми войтырлӧн съездса резолюция олӧмӧ пӧртӧм могысь республикаса юралысь вынсьӧдіс 2023-ӧд вояс вылӧ Коми войтырлӧн 12-ӧд съездса помшуӧмъяс кузя социально-экономическӧй мероприятиеяслысь план. Примитӧм плансӧ збыльмӧдӧм могысь Коми войтыр ӧтмунӧмса исполком 21–23-ӧд воясӧ быд во нуӧдіс заседанияяс. Колӧ пасйыны, мый планысь унджык пунктсӧ пӧртӧдӧма олӧмӧ. Лои венӧма мытшӧдъяс коми кыв да сиктын спорт сӧвмӧдӧмӧн видз-му овмӧсын. Миян строитчис Помӧсдін сиктын зэв ыджыд школа. Сідзжӧ тайӧ нёль во чӧжнас 10 гӧгӧр ФАП миян строитчис Кулӧмдін районын. Сы кындзи кык врачебнӧй амбулатория. Ӧні лэптӧны Кулӧмдін сиктын выль бурдӧдчанін. Ну и сідзжӧ миян Помӧсдін вожӧ джын туйсӧ сідзжӧ вӧчисны. Тайӧ медся колана сэтшӧм могъяс вӧліны, кодъяс йӧзыс воддза съезд вылас висьталісны. Регыдасьыс ӧдзӧсъяс восьтас Кӧджаром посёлокын больнича, кыпӧдӧны и Приуральскӧйын ФАП. Та йылысь висьталӧны Печораса делегатъяс. А 13-ӧд съезд дырйи найӧ юксьӧны районын коми кыв велӧдӧм серти ӧнія мытшӧдъяс йылысь. Коми кыв велӧдысьыс миян чинӧ воысь воӧ, челядьыс чинӧны, челядьыс окотитӧны. Уна мам-бать тоже окотитӧны, мед велӧдісны, но эськӧ оз паныд мунӧй миянлы мыйкӧ веськӧдлысьясыс. Экономика сӧвмӧдӧм, ӧнія овмӧсъяс видзӧм, оланінъяс стрӧитӧм, туйяс дзоньталӧм. Быд съезд — тайӧ абу сӧмын кывкӧртӧдъяс вӧчӧм, но и аскиа лунӧ видзӧдӧм. Менам видзӧдлас серти, медым водзӧ мунӧмыс вӧлі, век колӧны ӧтмунӧмын выль йӧз. Выль йӧзкӧд локтӧны тшӧтш и выль мӧвпъяс, выль воськовъяс, видзӧдласъяс, сійӧ либӧ мӧд мытшӧдъяс разьӧм вылӧ. Та вӧсна ме виччыся, медым вежсис Коми войтырлӧн исполкомыслӧн лыдыс, вежсис президиумыслӧн йӧзыс. Локтісны сэтчӧ найӧ, кодъяс збыль тӧдӧны, кыдзи да мый вӧчны, найӧ висьӧны коми йӧзлӧн кыв да культура вӧсна. Виччыся татшӧм йӧзсӧ, кодъяс вермасны тайӧ юалӧмъяссӧ кыпӧдны, повтӧг вӧчны тайӧ уджсӧ и кужӧны кутны асьсӧ, кужӧны властькӧд уджавны, медым разьны сійӧ либӧ мӧд мытшӧдъяссӧ. Вермӧмъясыс, лӧсьӧдӧмторъясыс, артмӧмторъясыс ёна вермӧныджык, сьӧкыдджыкӧсь тырмытӧмторъясысь. Ме та йылысь кута висьтавны. Мӧд-кӧ, миянлы колӧ ӧні велӧдчыны аслыным донъявны ассьыным пытшкӧсса котыртан уджсӧ. Миянӧс ӧткымынысь нин позьӧ кывлыны, мый Коми войтыр только пӧ виччысьӧ да требуйтӧ кодъяссянькӧ. Миянлы колӧ кужны, котыртны да кывкутны аслыным, асланым кӧсйӧмъяссӧ олӧмӧ пӧртӧм вӧсна. Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн веськӧдлысьӧн восьса гӧлӧсуйтӧм бӧрын лоис Олег Лажанев. 13-ӧд съездлӧн удж водзӧ муніс секцияясын. Став сёрнитӧм да кывкӧртӧдыс пуктасны туйвизьяс локтан нёль во вылӧ. Анастасия Тюрнина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал. Колӧ пасйыны, мый тайӧ здукӧ миян снимайтан котыр уджалӧ республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрын. И ӧні веськыд йитӧдын мекӧд Анастасия Михайлова. Анастасия, бур рыт, висьтышт, кыдзи муніс Коми войтыр съездлӧн медводдза луныс. Да, бур рыт, Павел, бур рыт, телевизор видзӧдысьяс. Коми войтырлӧн съезд паніс куим лунся удж. Сыктывкарӧ воис матӧ 200 делегат, тайӧ кар-районъясын олысьяс, сідзжӧ и мукӧд регионъясын представительствоясын зільысьяс. Ӧні мекӧд орччӧн Ирина Кожевина, Ямалса изьватас ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь. Ирина, кутшӧм мӧвпъясӧн воинныд талун съезд вылӧ, мыйӧн кутанныд юксьыны, кутшӧмкӧ, гашкӧ, майшӧдлана темаяс лэптанныд съездлӧн уджын? Бур лун, Анастасия, сэтшӧм ыджыд юалӧм. Ми локтім йитчыны, да, но ми пыр, мый вылӧ колӧ съездъясӧ нуӧдны. Медлӧн народ аддзысисны, и кулуарнӧй сёрниясын пыр мыйкӧ классный, да, возникает кутшӧмкӧ идеяяс, мыйкӧ проектъяс кутшӧмкӧ карам, да, или сэтчӧ, ой, волӧ медураным, а этадз позьӧ, да, и мыйкӧ карны. И, то есть, тайӧ зэв сэтшӧм импровизационный, да, мыйкӧ результатъяс. А сідз, конечно, ми мӧдам, кӧсъям кывзыны, мый, кудзи олӧ республика, да, ми аддзам ӧтуввезйын мыйкӧ, да, но тайӧ всё равно мытшӧдъяссӧ оз пыр, ну, висьтоныс, да, ми кутшӧмкӧ бур результатъясӧн мӧдам юксьыны. А татӧн ми сёрнитам веськыда. И тайӧ веськыд сёрнилас ми локтім. Ямалын коми олӧмыс пуӧ. И миян, например, ӧні лоас Нянь-фест, гастрономический фестиваль молодёжный, так что до 20 июля верманныд на ыстыны заявка и участвуйтны. Миян вот воссис этнопарк, кодыс шусьӧ «Коми деревня». И тайӧ зэв ыджыд сэтшӧм Ямалса изьватаслӧн, ну, вермӧм, да, мый миянтӧ кывзісныс, и тайӧ восьтісныс, и тайӧ набирайтӧ оборотъяс, и мен зэв рад, мый миян вӧліс Дни коми культуры кык во сайын, и сы бӧрын сійӧ ми ыжда нуӧдім мича куим лун, сідзжӧ съезд манера вӧчим, ну, форум-встреча, да, шуим. И сы бӧрын миян Ямалын сэтшӧм престиж комияслӧн сэтшӧм вылӧ кыптіс. И ми быд сиктын ӧні выйым вокальный коллектив, даже если из вӧ найӧ чукӧртчисны, быд конкурсын, да, вермасьӧны, ордйысьӧмын изьватас петкӧдлӧ асьсӧ, миян ӧні вӧлі «Ямалица», тайӧ арктическая мода, и вӧлі 70 дорӧ модельер, и миян изьватас ань босьтіс коймӧд места, и ми даже эг думайтчы сы помлась, мый изьватас паськӧм вермас босьтны кутшӧмкӧ места, потому что всё равно миян яран, да, кытш, и сійӧ зэв ыджыд вермӧм вӧлі. Так что ми ылынӧсь, ми ӧтчанӧсь, но тайӧ миян вынным. Мыйла ми думайтчам, о, ми жӧ ӧтчанӧсь, и миян колӧ кутчысьны, и ми кутчысям, и ми мунам водзӧ, и мыйкӧ вӧчам, и ме чайта да, тайӧ куим луннас рӧбитана, ну, уджнас, кодсӧ нуӧдӧ «Коми войтыр», ми нӧшта на кыпӧдчам, и нӧшта на ӧзйӧн синъясӧн мунам Ямалӧ, миян керка гортӧ, и сідз шуам, зарядитам выль вермӧмъяс вылӧ миян йӧзнымӧс. Да, аттьӧ, Ирина, збыльысь бура тіянлы уджавны тайӧ луннас, куим луннас, и дерт жӧ выль вынъясӧн нин босьтчыны Ямалын, вӧчны мыйкӧ ыджыдтор, тайӧ тіян артмӧ, быд бурсӧ, аттьӧ, Ирина. Дерт, ӧбед бӧрын нин делегатъяс разӧдчисны уджавны секцияясын. Ставнас вӧлі котыртӧма вит нырвизь, стӧчджыка кӧ висьтавны, тайӧ велӧдан, экология, дзоньвидзалун да демографиялы сиӧм секция, Сідзжӧ сёрнитісны культура да СМИ йылысь, вӧлі социальнӧй да экономическӧй нырвизьын сӧвмӧм серти юкӧн тшӧтш. Секцияяс вылын удж йылысь кӧсйӧ сёрнитыштны Эжваса комияслӧн юкӧнын веськӧдлыськӧд Виктория Агарковакӧд. Виктория, бур лун, кутшӧм секцияӧ пырӧдчӧны Эжваса комияс, кутшӧм докладъясӧн петкӧдчанныд, кутшӧм темаяс окота петкӧдны сёрнитчӧм вылӧ? Бур лун, Анастасия. Ми, Эжваса комияс, юксим, кодлы мый матын, сійӧ и этійӧ муніс сэтчӧ. Кыкӧн кутасны уджавны культура секцияын. Алёна Лодыгина лыддяс доклад, кыдзи вот миян Эжваса библиотекаясын сӧвмӧдӧны да видзӧны коми кыв. Миян лоас удж нуӧдӧма и экология секцияын, да, вот, тешкодь, да, но ӧні и меным сійӧ лоис ёна матыс, тайӧ темаыс, мыйла, шуам, ме заводиті чукӧртны лӧп-ёг. И вӧлӧмкӧ, тӧданныд, абу гӧгӧрвоана, кытчӧ жӧ эськӧ менсьым сійӧс нуӧдӧны. Ме эськӧ торъя контейнерӧ сійӧс тэча, а вот окота бы эськӧ тӧдмавны, збыль-ӧ сійӧ сэсся мунӧ торъя полигон вылӧ и мунӧ сэсся переработка вылӧ. И миян Анастасия Чистякова, сійӧ вот ачыс экологиянас вот сэтшӧм экоактивист, шуам сідзи, да, уже важӧсянь нин. И вот сійӧ кутас уджавны сэні, висьтасяс, юалас, кытчӧ миянлысь лӧпсӧ, но кытчӧ, например, чукӧртӧны сійӧ жӧ батарейкаястӧ. Мыйла миян татшӧм чукӧртӧны жӧ, ставӧн кӧнкӧ аддзылӧны сійӧ контейнеръястӧ, да, но тоже абу гӧгӧрвоана, кытчӧ найӧс нуӧны. Вот. Эмӧсь Эжваын миян проблемаяс, мыйла вот, шуам, эм на Чкалова экоактивистъяс, кытӧн чукӧртӧны асьныс ёгсӧ, и асьныс ачыс чукӧртӧ, сэтчӧ машинаӧн нуӧ. А Эжваын сэтшӧмыс абу пунктыс этійӧ, медым примитнысӧ. И уна тор вот татшӧм сёрни. Тайӧ медым татшӧм пунктыс вӧлі и Эжваын. Да, да. А сэсся уже съезд бӧрын нин кутам уджавны ӧтув асланым администрациякӧд, мыйла, но только ӧтув миян уджыс артмас. Сідзжӧ миян кык морт уджалӧны образование секцияын коми кыв видзӧм кузя. Вот. А ачым ме гижӧдчи демография да спорт секцияӧ, зэв колана сэн тшӧтш сёрнияс мунӧны, шуам, ставыслӧн висьӧм, врачьяс оз тырмыны, оз локны сиктӧ, туйяс лёкӧсь, зэв сьӧкыд отсӧгсӧ сетны ылысӧ этӧ сиктъясысь. Ставӧн сійӧ тӧдӧны. И вот как раз зэв бур, мый локтӧмаӧсь сэтчӧ тшӧтш и спорт, и дзоньвидзалун министерствоясысь йӧз, кодъяс веськыда вермасны висьтавны. Шуам, вӧлі юалӧм, вот водзынсӧ пӧ Эжва районын вӧлі врач, коді ветлӧдлӧ вӧлі и стоматологическӧй услугаяс вӧчалӧ, аслас пӧ креслонас ветлӧдлӧ, мыйла пӧ ӧні оз позь. А ӧні ставӧн нормаяс вежсисны, он жӧ татшӧмсӧ он нин вермы котыртнысӧ. Да, збыль, секцияяс вылын воссьӧ, да, кутшӧмкӧ майшӧдлана сэтшӧм юалӧмъяс, и чайта, мый аски на кутас тіян тайӧ секцияяс вылын уджыс мунны, и уна мытшӧдысь гӧрӧд разьӧм позяс на донъявны, и уже резолюцияӧ пыртанныд вот сійӧ баласӧ, да, мый вылын ковмас уджавны водзӧ нёль вонас. Аттьӧ, Виктория. Буретш здук сайын эштӧдісны гӧгрӧс пызанъяслӧн уджъяс, вӧлі котыртӧма кык гӧгрӧс пызан, ӧтикыс на пиысь Коми войтырлӧн меставывса веськӧдлысьяскӧд йитӧдлы вӧлі сиӧма, мӧдыс сиӧма том коми водзмӧстчысь войтырлы. И кӧсъя сёрнитыштны том коми войтыр йылысь, дерт жӧ, «Ми» котырын веськӧдлысьӧс вежыськӧд Ксения Таскаевакӧд. Ксения, бур лун. Мый йылысь сёрнитӧны том коми войтыр, кутшӧм наяслӧн видзӧдласыс аскиа лун вылас, коми кыв да культуралӧн аскиа лун вылас, мыйӧн, гашкӧ, кӧсйӧны ноксьыны, мыйӧн водзмӧстчӧны наяс? Да, видза оланныд ставлы. Да, миян лоӧ зэв интереснӧй гӧгрӧс пызан. И миян вӧлі некымын шӧр нырвизьяс и темаяс. Вот медшӧр том уловлӧн олӧм сиктъясын да карын. И миян медшӧр тема вӧлі, кытысь босьтны том коми йӧзӧс, коді сёрнитӧны комиӧн бура. Медым кыпӧдны, медым сӧвмӧдны том поколение, коді сёрнитӧны бура комиӧн, медым лоны националистъясӧн. национальнӧй элитаӧн, мый вӧчны, медым не вошны талун том йӧзӧс, коді рочасьӧны ёна сиктъясын, да, кутшӧм должнӧй лоны программа школаын, да, кутшӧм семьялы, чужан котыръяслы, кыдзи колӧ уджавны челядькӧд да кыдзи найӧс быдтыны, да. Вот медшӧр тема. Мӧд тема вылӧ ме вӧчи доклад миян шӧр мероприятиеяс йылысь, да, мый ми котыр, да, Союз коми молодёжи, мый ми вӧчим во чож гӧгӧр, да, во гӧгӧр чож, мый, кутшӧм миян эм результат, да. Тшӧтш ме висьталі ещӧ, кутшӧм миян таво грантъяс и кутшӧм проектъясӧ ми корам том йӧзӧс, медым ӧтлаын уджавны, да, медым сӧвмыны коми кывтӧ, коми культуратӧ, да, выльмӧдны и шылад, и кыв, и, конечно же, ветлыны сиктъясӧ, медым ас организация йылысь паськыдджыка висьтавны став коми войтырлы. Ещӧ вӧлі выступление том уловлӧн комитетысь специалистъяслӧн. Найӧ миянлы висьталісны, кутшӧм проектъяс найӧ пыртісны олӧмӧ, кутшӧм налӧн планъяс, кытчӧ позьӧ пырны да ӧтувъя уджтастӧ сӧвмӧдны. Вот. Мый ещӧ вӧлі интереснӧ? А, медшӧр тема, кыдз выльмӧдны ми котырлӧн составтӧ. Кытысь босьтны выль вынсӧ, вдохновение, кысь босьтны, корсьны, видзны енбиа том йӧзӧс, коді кӧсйӧны ас мӧвпъястӧ олӧмӧ, как бы воплотитны, пыртны олӧмӧ. Сы вӧсна мый талун миянлы зэв сьӧкыда корсьны миян активтӧ. Кытысь, карысь ли, сиктъясысь, и ми шуам стӧча, миянлы колӧ выль вир, да, и коми войтырӧ, и ми котырӧ. Ме ачым нин пӧрысь пӧшти верстьӧ быттьӧкӧ, да, и ме корся, вежысьтӧ ме корся. И медым нуӧдны ми котыртӧ, миянлы тшӧтш колӧ выль йӧз, миян ёртъяс, да, тӧдчана йӧз, коді кӧсйӧны ас уджтӧ, ас нырвизьтӧ босьтны, вот, и нуӧдны миян проектъястӧ, и босьтны и ас кыпыд рейтингтӧ, вот, ещӧ бурджыка, бурджыка, да, вот, быдтыны. Аттьӧ, Ксения, збыль том йӧз тайӧ сэтшӧм подув коми кыв да культура видзысь, сӧвмӧдысьяс, и чайта, тіян уджыд зэв колана, и мед ставыс муніс, и тайӧ том йӧзыс пыр сибалісны тіян ми котырӧ. Аттьӧ. Да, буретш талун жӧ бӧрйисны веськӧдлысьӧс, вӧлі куим кандидатура коми войтыр, веськӧдлысьӧн бӧрйисны Олег Амбросьевич Лажаневӧс, сідзжӧ гӧлӧсуйтісны нёль вося удж нуӧдысьясӧс, та президиум, кодъяс кутасны нуӧдны уджсӧ, кодъяс кутасны буретш котыртны став уджсӧ коми войтырлысь. Аски да аскомысь уджыс водзӧ на мунас, и чайта, ми бара на талун программаын кутам юӧртны, мыйӧн жӧ чуймӧдӧны, мый темаяс, кутшӧм темаяс восьтӧны делегатъяс, но та йылысь уже аскиа уджын и аскиа выпускын. Павел, тіянлы кыв. Анастасия, ыджыд аттьӧ, виччысям тіянлысь сюжетнытӧ.